Dapat banyak banget jenis ikan waktu lagi ngeringin empang, teman-teman. Yuk kita lihat sama-sama ikan apa aja yang saya dapat waktu ngeringin empang. Pertama ada ikan tembakang, yang kedua ada ikan nila, ketiga ada ikan betutu, yang keempat skip aja, kelima ada lele lokal, hati-hati megangnya bisa kepatil. Yang keenam the one and only ikan gabus, alhamdulillah lumayan ya teman-teman.